Мына пасталча ӱр сахтаан морсымнығ паза уғаа сіліг «Абахайлар» марии. Аның араласчыларына пір ай чарымҷа тынанмин тоғынарға киліскен. Репетициялар частардаң ирткен. Олох туста чиркенерге, ӱгренерге, хайзына тоғыста даа маңнанарға киліскен. Че маң чох туза соонда хала парды. Минің адым Диана Тинникова, минің сӧӧм Сайын полча. Мин телпектең айғасчам, Кӱнчығ телпек ӧмеңнең анда полчам. Ӱгренчем институтта, ХГУ-да. Мин килгем утып аларға мында, опыт позыма таап аларға и арғыстарды тоже таап аларға. Улуғ сцена пір-ікі ле тус аразына ӧкерек чахайахтарнаң ӧңнен парыбысхан. Хайдағ сіліг хыстар пістің чирібісте чуртапча. Сіліг кӧк хоостыра иптіг пазынаң чӧріп, полған на кӧрігҷінің хайиин тартып аларға кӱстенгеннер. Тонанҷыхтары тізең халбинча, амғы тусха килістіре оңдайнаң тимнелгеннер. Олох туста ӧӧні хакас чонның кип-азаа полча. Мында ла пос чонының культуразы кӧзіділбеен, абахайлар хакас тілінең танысханнар. Ідӧк тӧреен тілнең кибелістерні ӧтік хығырары кирілген. Пӱӱл марығның иртірілчеткен оңдайы пасха. Тӧстегҷілер аны регионнар аразында иртер арға мӧрейнің таллағлығ чардығы чіли иртірчелер. Аннаңар абахайлар сценаа ӱс ле хати сыхханнар. Кибірліг пайрамнығ иирде кисчең кип-азахты кӧзіткеннер паза чайаачы кӧңнілерінең ӱлескеннер. Полғанының на пос таланты. Ӧкеректернің кӧп сабазы хайди полза искусствонаң палғалыстығ. Чон алнына сығар опыт пар. Пу пайрамда минің туңмам араласча, Рубина Татьяна Игоревна. Піс сӧбіремнең хада паза туған-чағыннардаң хада килгебіс аның ӱчӱн болеть поларға. Піс ағаа полысхабыс тимненерге визитный карточканаң, домашнее задание, харты тимнебіс. Полған на ла кеен, ӧткін, иптіг тудынарға кӱстенген. Че хайдағ даа марығда чиңісчі полча. 2018 чылда «Мисс Абахай» атха турысхан Асхыстағы школаның ӱгренҷізі Валерия Тарбастаева. 16 частығ хысха республика пазы алтын час читірген. Андағох сыйых алған Екатерина Макина. Амды Валерия Тарбастаева Сибирьдегі регионнар аразында иртер «Абахайлар» мариина тимненер. Ол ноябрь айда Ағбанда иртер.